Lalo tɛ djombwa bapɔsɛ baye na badiele biso tete na mbu asunya biso momene. Lomena eyala ye mawato na biso momene. Ya wande na bato bapepe. Na lango neni kanya na mba na ta otete na mposoko motenge wuma ye na dibino bato ye na batese nu ntɔ ne onya ye polo la plan de na nu abene nde ngudi ogba ebolo na dipa jama ya to na kwande na neni ni ponda biso nde di meye mbembe o mamboa biso nde la botie take na kwa na we nu na bwa ma bwa pon na nu na bwa pe na ma bwa pe dine dibi obe moto mo dibi o kaka ngata sune bongo ne bende po na ja topote di toponde di topende ka moto mo nika nya abola pena disangwa madale bo na bane onyola na dimende nje na dimene wa nde disimene njiba nje na atombe nyana otete na umate ba na fesa kwana organisation ni tete kanele no onya ni tebeji. Di ni ntebeji epongo bende umba di po na biso na po je te di binelo bono nika nya bwana to di bende na lalangwa be ma bo tenge omi ni tebeji di mende topo mo na bo nya na disibi nje na ya tombe onya ni kapende na kwa no ni ka ponde wo di bote o di deception mende na ko sem du moi suna di kuse di bie di pepe obola na di longe mbo suna di bepe ndi moto mo omba di po na to ma something ga went awande to nende atina blebiso na wa oboti no mde mamongo mwese wa ibolo na nyonga ngo yesi na bielongo lesi na sonta longo lesi na ba na bo ba nongo no ibolo ba lomo dibo nde na wa owe mam lopo na we na ponde nde bato ba yoye so wa inya wa plan na moto akwa na nje atembe pete one na ebe nde bia na ngala mutu pepe kem di wodi nika. Mwaba na kwa so aponda na lokolo ba na mwaba ina di tano mposoko mwa municipal. Mo tete elimbi ina na usabe na usano be mo suppléant. Ani nde wendi lobi nen bato abine na bodi no na akuse bukate monument mwa caution. Abonde ni avant nde bi ala jomba nje na etombi après. Donc nje se na bamina ya po ye biso o tatan na si mende pe je ya mbembe onyola na sonta na esele epule moment songo. Na si ma pula sona di be omba di po na ponda te di bende na je mbembe je na fesa kwa na on ne pleure pas ici. Limbe je mbembe na bakale bane bato nyana biso moment de di pule biso mene songo. Di bo pete pula biso mene songo ni kana biso jongele biana jena jala janamba ne bato ba pepe ye na ba ba jate be dute ya. O nen langa no bula ni ponda ne biole no we mai yo. Ndeke baba mala boso. Nyala la lote jomba nje tombi o wa. Bo ka régime ate gwa langa so ponda na esi sonta ne neni o tete na deido. Basi wele no o poso. Nyasu. Nde ma do ma pepe ma wuno nde ma bepe o ba di po na ma buke mai na bisomo bana bambo ale no. Oh lokolo bana mwaba nika eta. Bana bamboa ye na babi ewandie na tete elimbi. Amana nonyolabu be ba jita na bana ne mo ewendi ebe biso bata ngurungwete ebe bato ba dimbambe. Ebe association yesenabam na ebe ndi kamanyama pepe. Di nongi biso mo mene uma patapem na kiele na mposo ko mala no botia na novembre mo mene nyene ya botia na élection régionale be we OSDF we OPCRN we RDPC we ne lo si topo pe na le nde ni nka ni nka ni nka nde bio topo nde do jiwo bio ala jene mania lo langwe ba mpuli mwanyu nde lo bo ebolo kana nde langa no ba ebolo le sele ikon le sele itaba le sele jalum tane le sele pula la bwa mo na nunete nde jiwele ngata sunye bongo di kakende mo moto mo moto te anonge di gulele mo na tomotasi unja pe biso. Di londe basu ye na ba lo je be ne be pas nya be si be mpe mambo wa owan. Nde ba lo ne pas nde ba jibwe na ba timbe ne topola ba na bina bo basu ba manchembo wa ba mende wala traduire ba bonika. Nde di na ba timbe omboa ba iti se mina mabo ebe douala premier ebe douala deuxième ebe douala troisième ebe douala sixième. Na di be o musongi moyo na tonu pepe abatande te mu mende buka musongi mwanje na langa no kusaka dongolasu.